wende kwa Mungu. Haleluya. Ukiona tu nyumba yako, ndoa yako amani inatoka, hakuna amani, wende kwa Mungu, piga magoti, mwambie mimi nakujua Mungu, wewe ndio unapanaka amani. Na kama ndio nilipatia mishigwamo, wewe ndio nilipatia samaki, Mungu mgeuze, amani irudie. Haleluya. Kuna mtu mwenye ananielewa hapa? Ukiona mfiansaye yako hakuna amani, ona, usiende ambie yule mamako mwenye unategemea kase unjo mamangu washauri wa mkatia. Usiende ongelesha fulani. Juu unaweza ndio muongelesha, kumbe baki balishaka cheremba, hakuna tawa jambo. Anakufunya mwana kwambia hivi. Uko unapenda msamaki, njoo mwana ganule. Kwanza haiwevala, wanapata sana tembea mpengo, sina nini. Anapenda akuvunje moyo juu kate tamaa. Sio natoka anaambia fie wake, kisha nini unajua? Mwenzako kule alishafeli, lakini acha nikupigie kope. Uangalie kama itakamata. Ukiona una amani mfiasaye yako, piga magoti mbele za Mungu. Umwambie kama ndio ulimletaka, tengeneza amani ikuwe na vitu viende salama, anioe ama nimuoe. Bwana Yesu asaidie.